Herkese merhabalar. Hatırlarsanız 3000 TL'lik makine ile 30.000 TL'lik makineyi karşılaştıralım demiştim. Aylardır kullandığımız makineleri karşılaştırıyorum. İkisinin de alt kısmı tamamen aynı. İkisinde çarpmalara karşı güvenlik noktası var. İkisinde toz haznesi benzer kapasitede ve ikisinde temizlik fırçası var. Benim için büyük artı olan 3000 TL'lik makinenin kumandasının olması ve hareketini istediğimiz gibi ayarlıyor olmamız ve emiş gücünü de kademeli olarak artırıp azaltıyor olmamız ve aylardır kullanmamıza rağmen 3000 TL'lik makineyi de 30.000 TL'lik makineyle yarışır durumda. Ek detayları açıklamaya ekliyorum.